Lauri on süüdi. Kovi välja Lauri sealt mängust või? Jah, keegi peab ju süüdi olema. Nii, tere tulemast mängu. Mis Flip Walker? Ei ole Flip Walker, on Use. Tainas. Nii, kus see on? Market on seal. Nii, on marketisse. Mees, mille marketisse? Sõida nüüd! Huvite, palju mul aega läks, oleks pidanud nagu seda kalkullima vaata, et siis tead. Tuulik ei julgu proovima hakata, kui ta mõtleb, et ma mängi palmini paremist. Mängi midagi praegu. No, tasuta vaata vassid. Tasuta, jah. Mm-hmm. See on hea. Vaata, ma loodan, et ma jõuan juhu siin marketisse. Ma võin teile seni striimi panna Discordis, saate vaadata mu mängu. Eesti loota. No, vähemalt saad mängu vaadata, vaata noh. Ma võin vaadata niisama, kui YouTube'iski keegi mängib. Just, just. Mul peaks ka YouTube'i uus video varsti üles tulema. Eilne mängu video mingi 6 või 7 tundi või piks see on. 74 gigabaiti oli video fail, täitsa perseda. Julm. Normal. Ma oodan, et ta on juba üles laadinud, ma pain hommikul ta laadinud. No, nüüd kihutame! Jaa, jõua marketis, yes! Uhuu, yeah, market! I love you! No nii, market. Market, market, tule siia, ma hakkan sulle asju müüma. Oi, kuidas seened müüvad hästi, oi, kuidas seened müüvad hästi. Kohe nii muska on neid müüja, et täitsa. Vaatame, kas see ka müüd. Sulfur. No võime müüa natuke seda sulfurit ka. Kus see müüb? Natuke müüb. Kus kivi müüb? Noh, müüme. Oh. 6000! Yes! Müüd! Nii. Ja see on. Müts. Ma pole kõnda mütsi peal. Müssi pähe siis. Nii. Ja B tähega ütlesid saab Walker Crafting. Jah? Tiny Walker. Upgrade 900. 1200. Ära, see on märgi. Positsioon 3. Hohoo, palju õnne! No jah, nüüd pead siis ootama ainult. On sport you can. Mis tõlu avada? Jah, jah. Ta ei upgrade oma waterit enam. Level 5 ei upgrade'is, rohkem ei upgrade'i millegi pärast. Keegi teab miks? Ei tea. Halo? Ei oska öelda. Mis selle cattailiga tehakse? Köit. Ei saanud aru. Köit. Köit, aah, köit. Ma kuulsin algul kõik. Ma mõtlesin, mis kuradi kõik. Feather. Kas keegi teab, mida tehakse Featheriga?
Ei tea. Sulge, suled või? Sulg, jah. Steriil bandage. Näe, keegi on siin pannud. Wondrous potion oli see, mis on forget everything, no, but reset stats of... Ma saan siis kõik need kivid tagasi, kui ma võtan selle või? Wanderer potioni. Keegi teab, ei tea. Proovi järg. Seda ma teen. Noh, ma tahan nüüd seda silki osta, miks ta ei osta? Vaata, vaata, no mul raha või? Aga ei ole raha sellepärast. No jah, siis on küll kuulvasti. Ma toon siis asju juurde. Siis ma pean kindlasti pool päeva missioone tegema jälle. Mis pool? Terve! Jah, eks ta võtab alguses ikkagi aega enne kui sa pihta saad siit. Järelikult siis võtad ikka kaua aega, siis täna ma ei saa millegi pihta. Nii, need, need, need. Siis. Videot ei saa ära vajutada kindlasti. Jah, selles suhtes on õigus. Nupul on nii pole. Special mushroom ei saa müüa, et te teate. Millegi pärast. Pöörmisilk ei saa osta, sest ta ei pane mulle seda. Seda nuppu ajuta siin meie pärast. Okei, mis siin veel siis osta tuleks? Võtame neid siis juurde. Võibolla siis ongi, et Walkeri saad upgradeida tier 5 peale ja ülejäänud pead manuali tegema, manual upgrades või?
sain lõve lappi, ma mõtlesin läpi. Mis sa rääksid? Et lõve lappi sain. No näed. Jälle midagi ilusat. Midagi ingele. Ja ma sain läpi. Ma krahtid ei saa midagi. Nii, prooviks selle punktid nulli lasta, vaadas kui see käib. Oi. Mingi paha tegi. Sa saad seal ahviga kokku või? Ja ahv kuskil äälitses siin kuskil mul, jah? Kuna ma sõin selle asjad ära, selle potion ära, aga ta ei pannud mul punkte nulle. Kuulsite? Äkki see on veits vigane siis seal. Või ma ei oska teha. Sul on lihtsam lihtsalt kõrbes ringi joosta neid fragmente otsida. Raapil. Ei, ma saan aru, ma lihtsalt tahtsin proovida. Aga no. Tendale mõned harpuuni nooled ja ühes sellest kaasas pontavast plastis saab 24 mis iganes. Jep, tehtud, olemas, on mul need nooled olemas küll. Noh, reload. Kellegi mõni hea nipp on, kuidas Earth-Faxi saada või? Ei tea. Ma olen kivides saanud, aga nirult tuleb. Selle koha pealt on sul õigus. Nii. Kui ma tahaks Walkerit upgradea, siis ma base'i saan ka siia panna. Aa, näe, siia ei saagi base'i panna. Ja ruku. Nüüd ja ruku. Nüüd. No, open storage. Upgrade. Olas. Üks asi tehtud. Keegi tuli kaarjas, money. Ei, jah, ei tii. 3 minutit veel aega siin möllata. Ütame, kas me saame upgrade'i mõnele teha. Aa, teate, mis punktid ta nulli tõmbas, väh? Nüüd ma sain aru. Ta tõmbas mu need punktid tõmbas nulli. Kus mu need elud on ja need. Okei. I'm good. I'm just selling all my super high value loot that you didn't steal. Kuulsite? Ei. Selling, mingid vedad tulid suure kambaga, suurema valkariga. Mis sa teed siit? Ma müün oma väga väärtuslikku loote, mida te mult eelmine kord ära ei võtnud. Normaalne. Ei, mead, humoristid võtled. Nii. Vähemalt on poistel huumori meel alles, see on väga oluline.
Money. Vend karib money. Üks minut 45 veel. Nad lähevad siin mõjama. Nüüd see meelde, et need vennad siin on praegu toimetavad. Huvitav, kuidas või kas nad näevad mulle, palju mul seda aega järgi on või midagi? Mis aega? Palju mul... Minutid jooksel. Jah, kas nemad näevad ka seda huvitav? Ei. Nemad ei näe seda. Viliti, woodshaft ja palmliiv, woodshaft ja palmliiv, woodshaft. Palmliiv, kas mul palmliiv seda on? Polegi palmliiv see siin. Kõik palmliiv siit kuskil mõjal. Oi. Välja hakkab punased. Mis sa räägid? Väljakad olid need rupud. Viisteist rupu vai täitsa paegu hästi. Nii lähme käbesid minema. You are unprotected. Now kirjutab. Keegi järgi ei tule, veel ei tule. Sitten on hüve. Või siit läbi. Ootan, kuhu me lähme. Sinna ära, see on väga hea. Keegi teab, kuidas see kõrdi torg tagasi tuleb, kas see tuleb kiiremalt ka või lihtsalt tuleb oodata ja olla siin laeva peal, kui nii tuleb tagasi? Ei, sa pead laeva sõitma lihtsalt. Seismine ei loe, ainult sõitmine, jah? Laeva sõida ringi, jah. Nii, rohelised tiivad on siin. Väiksed. Stack this module decreases the weight of packet base. See on mingi siuks asja. Tõmba baasi võiti maha. Miks see hea võib olla? Vähendab kaalu. Jah. Miks see hea? Baasi kaal. Miks see hea võib olla? No siis sul on kergem, noh. Sul mahub rohkem asju peale. Kui sul on packed base on pakitud. Bläed, siin on see kõrdi. Ma oleks jälle sõitnud siit kõrdi alla. Ei ole hea mõte. Not right now.
kuradi moodi ma selle kõrred liivapoodi ehitama. Oota, ma kohe ütlen sulle. Kas sa selle lahti oled teinud või? Mhm. Siis vajuta nõrka B-d. Võtta seal on sul need, mis on lahti tehtud, need on valged ja see peaks siis olema nüüd see. Kõige esimene on see containers crafting gunboats ja sellest kohe all gunboatsi all ongi. See peaks ikka mulle on neid kõrreti liiva või? Liiva ja fiibrit võtab. Ma seda liiva saan. Kõrreti aikaga ma vaevalt seda kaevasin kuskil. Ei. Nii, ma... Putis küll. Ei saa aru, no. Backbase oli ära. Pane seda siis ära, kuna ma escape. Väga hea. Hüppas sisse, et aines. Nüüd tuli see koer siia, no. Mida see koer tahab siit saada, no? Tahab oma osa. Ka väike amps, jah. Aga amsutab siin, jah. Siin ei ole mul seda asja, mis mul oli vaja. Saad aru, ta on mul ukse taga ja ma ei saa siit nüüd välja, noh. Aa, nüüd sain. Ei saa. Täita vahel. Ta oli kaugel kõndis siia. Mine nüüd ära koer, palun. Täitsa poel, kus ta ammustab mind. Ära, sa ei masina külge kinni, sa teed nalja. Hüppa peale, Tainas. Ei, no. Kasuta oma Z-it, tibiil. Juus, ei ära backi pei... Ah, backbase on väga teha, jah. Backbase. Üppas pähe sellele, saad sa aru, noh, 30 sekundit kukud. Noh, kuidas sa nii tibiil saad olla, noh? Nüüd see kõnnib minuga siit edasi, noh, see kõrdi loom. Ma ei saa aru, noh. See aru, ta kõnnib ja ligutab mind edasi see loom, noh, oma kõrdi käppadega. Mine ära siit nüüd, mul ei ole siin vaja rohkem. No fuck, nüüd sõitis keegi must üle. Mis nüüd juhtus siis? Kuidas ma surma sain, ma ei saa aru? Tibiil on mäng, või? Ei, bläääd, rais. Miks nad teevad siukas sitta? Backbase, kui iluaeg tuleb backbase, kogu aeg tuleb backbase. Ja nüüd, kui mul on vaja ühe korra ilusajas backbase'i, siis ei tule seda tibiilset backbase'i siia. Nii, vajut, mine nüüd vajuta tibiil selle peal. Escape, nüüd mine minema siit, nahku johu. Türa mulle ei meeldi, kui mängud ei tööta varalikult. Homorisk. Nii, võta oma asjad ära nüüd. Jookse, kasuta oma jalgu, need on sul jooksmiseks mõeldud. Võta ära tubli poiss, siis jookse ruttu tagasi. Kas see mingi käsuliin ka on, kui ma olen kinni jäänud, kuidas ma lahti saan? Ei ole. Siin parkisin oma kuradi Volkeri kahe kivi vahele niimoodi ära, et karju appi. Mis
mis asi mul käes on? Repair hammer on käes, on see nalja, mis sa sellest kätte võtta. Mul ei meeldi need vennad seal, mul on mine. Sa siis kõrti ruupus veel on? See on see ahva. Mine maha nüüd, mii üppa maha, mida see venid on nii. See on kasti seal, kus see ei üks kast veel peal on. Pidur. Mine. Tulistasid mind ja möllavad siin maha, jah. No, miks sa tuled tulistama? Mis värk sul on siis nüüd? Saa muud moodi kõrge, et sa pead kõrge tulema mind keppima siia. Kolme käsi. Aha. Ühe sain maha. Teise sain maha. Noh, Mihkel, mis me läksin? Nüüd sai minu maha. Pled. Kaks venda sai maha vähemalt, seegi hea. Ma ei tea, kogun ja sõidan ja otsin ja... Tubli! Sahib, said kaks maha. Kaks sai maha, üks sai üles. Ma võtsin nende, nagu nemad võtsid ühte kasti. On ju?
ja mina võtsin nagu teist kasti. Kurra, nüüd on mul see sõidnud mul see perse kinni, ma ei saa siit ära sõita enam. Ma ei saa, miks ma siit ära ei saa sõita nüüd? Kurra, sõida! Ta sõitis mind see kivi külge kinni, saad sa aru nagu. Ma ei saa siit nüüd minema, noh. No ja okei, okay. Ma pean ootama, kui nad mul tühjaks teevad siin selle. Õnneks siit pole midagi väga võtta. Okei, okay, ootame siis. Kurja, küll. Ahne peitsid rõis. Ootame siis natukene seda asja siin. Võtavad, mul ei kastida, siis vähem midagi ei oldki. No jah, nad sõitsid mind nagu siin kivi sisse kinni, nagu kivi vahele ja nagu pressisid kinni. See on päris kaval nipp. Võite, kas nad on sealt nüüd ära läinud või ei ole? Ma ei tea, raisik. Ma arvan, et nad ei ole. Vaatame, kus see on see, et... mingi lõkke tegema. Ei ole neid punkte, et ma saaksin seda lahti üles süüpsida. Spawn closest death. Kui palju ta sinna closest death locationisse spawnib? No proovime. Nii, vaatame, kus mu Volker on. Ma olen siin. Ja Volker on seal. No closest on ikka väga hästi öeldud selle kohta. Tavai, jookseme. Sest ma ei taha oma neid vett ära kaota sealt Volkeri pealt. Aga neil olid korralikud armorid seljad. Nende paremad armorid kui mul. No.
selles mõttes huvitav värk. Kuraa, ma võtab mu vee kõik sealt ära, vanad tainad nähtavasti. Kas ma saan vett kuidagi turvaliselt ka ära panna kuhugi või ei saa? Ei tea, ei tea. Sitte. Ei kuulnud sind, räägi paremini. Ma ei saanud aru, mis moodi ta kraftib nüüd sitte see siin. Kraft on see täht vist. Hoiad nuppu all. Vaid asja peal hoiad hiire nuppu all, siis kraftib. Ja O tähega on see skill tree, kus sa õpid ära, mida sa saad kraftida. Huvitav, ta jookseb mul ja üldse staminat ei kasuta, see on küll huvitav lugu. Ma tean, ma pean mingi lõkke tegema siin, mina ei saa seda lõkke teha. B, nõrk B, lõkke tegemiseks on sul vaja nõrk B, banaan. Sellepärast, et see on structure, see on ehitis. Jah, aga ma vajutan sinna peale, aga ta ei toimi. Mis mõttes ei toimi? Ah, ta toimib niimoodi. Räägel, ma olen ikka lama. Minu selle kõrdi aparaadid tagur pidi pööranud siin asjad. Taina pead. Jah, muidugi kõik vesi on ära võetud nagu ikka. Tehti tühjaks või? Ei, no selles mõttes, et mul on kõik asjad on ära pandud, et mul on mingi minimaalselt on asju alati nagu Walkeri chestides nii-öelda. Aga nad vähemalt ei lõhku mu seda ära. Kuramus... Harpuuni. Või noh, seda. Ballistat. Nii, ma vaatan nüüd siis, mis mul siin on. Ei, ma ei taha backbase'i, Open storage'i tahan. Väga tubli. Nii, pane see kätte nüüd. Minna ma tegema. Flint bolt on siin mul sisega olemas. Okei.
mõtleme jah, kuidas ma vett saan transportida, see oleks kõige olulisem. Ma võtsin mu vee jälle kõik ära, ma nii palju vett olin kogu. Ah, banditsid ka, vah, uuselt. Vaatame, kui tugevad need struktuurid on, et kui neid nüüd nagu, kui teha mingi pisikene baas, et kas nad saavad sinna sisse kergesti või ei saa või kuidas sellega lood on. Hüppad ennast nagu surnuks, kindlasti väga äge on niimoodi. Cactum Fresh on mingi komm on, kas sellest tuleb mingi parem vesi vä? Ei tea keegi. Ja nüüd sa tahab, et ma mingit kõredi vett küpsetaks enne. Pane kaktus sinna sisse. Viska puid ka alla. Ja.
me siin mingi siukse asja nagu Dart. Kui ma vaatan. Palun võtta storage, võtta storage. Selle ära. Tardi siia. Ammo for Dart repeater high precision and speed. Okei. See on jälle need samad mehed, ei ole no. Bläädi. Ei lähe ümber masin, ei lähe ümber, no mida no. Täiesti pael. See ei olnud küll praegu okei no. Ronni. Talla, mingid kurele mehed siin. Võippan siit alla praegu. Mi taha teiga mängida niimoodi. Nii. Loodan, et nad alla ei juppa sealt. Üle pika ma olen õnnelik, et ma hüppasin kaljust alla see roelist ja sain vähemalt nende eest ära. Ma nägin juba, et neil on selline kaval plaan minuga siin. Tühjaks teha, jah. Oo jaa. Ma olen tahtnud rõõmuga mind ahistada. Sa ei saagi seal muud midagi teha, kui ainult mingi matsid eest pehku panna või? Ma olen kivi otsas kinni sealt saanud. No ei ole nii võimalik. Ära siin. No ei saa siit aga. Täita vahe. Open storage. Võta simple pickaxe ja mine lõhu see kivi ära, sest see kivi ei lase meil edasi sõita. Kujutad sa pilti. Sihuk. Kivi taha kinni. No hakka nutti või naer, ma ei tea mida teha. Roni siit üles. Tuubli, pois. Niimoodi. Järgmised kakskid. Nii armud. Fantastiline. Ideaalne väljuk. Joo, see on ka raske. Siit on väga raske üles. Kujutad sa. Ei ole siin ühtegi kivis. Mine no, vajuta kaasi taina. Kus kohas te seal olite? Mis kaarti peal? Kohe ütlen sulle. Map. World map. You are here. Meie oleme Grand Playa EU. See on 59. Tuled üles nagu põhja poole. Järgmine kaart kohe üleval. Näed jah? Jah, ma kogemata saingi pihta kohe. Ütle, kui sa oled kaardil, siis ma saan sind killi kutsuda.
tegelane ei ole pandud tähele. Kivi otsa, kas sa saad? Muidugi kas sa kivi otsa. Sõida nüüd otsa. Kuulja nüüd ei näe ja mitte muhvi ka, mis siin kuulab. Ah, siin on volka. Keegi ei ta baasi siin kõvasti. Okei. Kuidas ma sinna kaarti peale saan? Tundub, et paljad klikkimisest vist ei piisa. Kurra, ma siin tulistatud. Laske mul rahus elada. Aa, kõige tuli. Mind siia... Walkeri peale tulistama, no kas sa... Rahus ei või lasta elada inimestel. Täitsa persoli vähe tapata. Türa te olete, vitu kaugud vähe. Ehitage oma baasi ja nussige kõrdi midagi muud, mitte mind siin. Ei, mõned küll. Sõitsin ilusti mööda, te ei näinud siis, et mööda sõitsin või? Nii on jälle ootama. Kura, ma mõtlesin, et siin perses ikka kedagi ole, ikka ehit. Ehitavad siin baase mingid. See olema mängudeks niimoodi tehtud, et kui sa saad surma, siis peale seda, kui sa oled kaks korda näiteks surma saanud järjest, sa võid panna endale mängus peale. Järgmised 20 minutit keegi mind tappa ei saa. Ma ei saagi, lihtne. Lihtne. No, sa pead selle idee välja käima. Ei, me paneme oma mängu selle sisse. Et see on, noh, sest siin on ju näha, et kui paljud inimesed loobuvad mängudest, kuna mängutegijad ei ole arvestanud sellega, et mäng ei tohi olla liiga frustreeruv, ei tohi olla ka liiga lihtne, olema sellega vahepealne, et inimene ei kuitiks mängu, noh, seda aru. Kõige hullem asi, mis üldse helgi mängutegijal võib juhtuda, on see, kui klindid lähevad ära, sest sa oled olnud pime kana ja pole osanud mängu teha korralikult. Nii vaatame, kas ma saan oma runneri peal tagasi. No jah, aga nendel on ju selles suhtes tegelikult on seal terve rida neid teisi mänge ees, mis on sellega nagu hävinud, et miks nad siis nagu seda traditsiooni jätkavad. Ei, millega on hävinud? No täpselt sellega, et kõigepealt on... Noh, kuna täis PvP, siis mingid inimesed on minema läinud ja siis lõpus ongi ainult, et need hardcore PvP mängijad ja siis nendel ka lihtsalt mingi hetk saab siiber ette ja on server tühi. Tuleb nagu, et kõigile, kõik, kes mängivad igal ühel, peab olema nagu mängus oma koht, et sa ei saa, noh, et natuke peab igal ühel karvestama, ma olen nõus. Moodi ma selle kordi tulem peaksin selle kordi Valkeri peale saama. Lähed vajutad oma, lähed mine oma Volkeri peale, mitte ära kasuta oma Volkerit, vaid mine oma Volkeri peale, on ju. Ütle, kui sa oled Volkeri peal. Olen. Nii, nüüd on siuke asi nagu backstructures või midagi. On, jah. Nii, vajuta see backstructure. Nüüd mine Volkeri pealt maha. Nüüd see väike aken on ees sul, on ju. Ja nüüd mine vajuta aktiveerimisnupuga selle... Lõkke peale. Lõkke peale, jah. Siis mine uuesti tagasi. Sinna peale siis vajuta uuesti backstructures ja siis tekib siuke kollane plätsakas, noh, siuke nagu... Et ta saab näita, kuhu ta paneb selle. Aga sa pead Volkeri peal seisma.
aga ei tee need missioonid läbi, ei saa ju sita augunida. Jah, neid on palju küll. Ma loogin välja ennast korra mängus. Võtan väikse pausi. Davai. Siin vaata, kui te kaardi pealt vaatate mind, kus ma olen praegu, siis siin kõrval, minu kõrval on see roheline ala. Jah. Ja siin otsa peal kohe tuli mingi seltskond mulle kallale, nii et sa hiib sulle üsna lähedal kohe teisel pool, vasakul pool seda mäge. Ma näen, jah. Et seal oli mingi kahene või kolmene punt, kes mulle tulid kallale, nii et olge seal ette vaatlikud. Ma arvan, teil on baas siin selles orus, selles rohelises augus. Hmm. Hea info, jah. Saaks nüüd kuidagi teada, kuidas, oma, seda, kuidas kaitsta oma vett ka, et nad võtavad kogu mu vee ära vaatama. Kuidas nad su, kus kohast nad su vee kätte saavad? Ei no, sellest kuradi soojendajast, no lõkkest ju. Lõhuvad ära selle siis või? Jah. Ei no, ainukene võimalus vett võibolla kaitsta on see, et sa paned omale kottidesse ära selle vee ja tõstad walkeri peale, no, storage'isse. Ai, see kord on alles jäetud isegi täitsa pael. Selleks, et seda vett kätte saada, no peal storage'i vist siin on 50% peale, alla 50% saama. Mhm. Ja kui ma olen väljas praegu. Ai. See Mihkel oli see, ei lemmi, Mihkel oli seal. See meil siit kõige jah, teisele poole minema või kuhu. Ka mingi rahuliku koha leidma natukene siin. Tegema ka mingi baasitaolise asja, et ma saan veed ja asjad ja kõik struktuurid paika panna. Nii, ootame, vaata. Jee, palju neid mängijäid mängus on siis. No, see ei ole ju palju tegelikult, noh. Kümmekond inimest on siin alal, no. Ma eeldan nüüd, et nüüd ma olen õige kaarti peal. Aha, kohe. Kui ma nüüd local mapi vaatan, siis Trade Station jääb vasakule kaarti serva. Tavai, oota kohe. Nii, mis su nimi on mängus? Lauri. Nii, Lauri, saadan sulle kutse. Saatsin. Vajuta G, nagu gloobus, ja võta vastu. Tehtud. Skoro siia parkima ennast. Nii. Lauri. Kui ma selle walkeri peal olen, siis see info on siin mul siuke nagu sand in gears, mis ma sellega peale peaks hakkama. See tähendab seda, et sa ei saa kohe... Sa võib minema rohelise alale, kus on muru ja ringi jalutama, siis see vili tuleb sul omas ratast vahelt välja. Okei. Joh, ei tii mida nagu tõige välja mõttu, mida oled. Kuule, kui ma see puidubaasi panen maha nüüd siia, kas nad saavad selle ka ära lõhkuda ja kiistud tühjaks võtta või? Ei tea keegi. Ma tegi saavad. Kui jube tapmine käib siin serveris või? Joo. Raido, küsimus. Kui ma teen oma, tegin selle puitbaasi ja panin katuse peale ja uksed ette ja kirstud sisse ja kas nad saavad mu selle baasi ka ära lõhkuda ja asjad seest ära võtta? Tule noote vihkast ja katapultid.
mul on see kõvema panema, ma ei kuule üldse, ta räägid nii vaikselt, et kuradi täitsa peresest. Kõvemate rõlvadega ikka saab, jah. Tule noortega vist sai, aga noh, päris, imati oli päris raske neid lõhkud. Tavaliselt keegi viitsi vaeva naerist. Eks siis, noh, mina tegin baasi selleks, et ma panen baasi kotti, anja. Noh, tšau, saame tagasi. Või sinna, et ma oma asjad säilitaks, aga kui ma ta maha jätan natukseks ajaks, siis seda lõhkuda ei ole väga lihtne, jah? Ei ole väga lihtne. No tavaliselt, kui korralik baas teha, siis peaks olema kaks kilti seinasid, võibolla lagi ja mingi aed. Volkerid ei saaks lähedale. Aga noh, see on kui mingi suurem klenn ja siis ehitab mingi suurema baasi, siis paned igast katabudid asjad või noh, nüüd kuuli pildid katustama. Meil oli siuke suure klenni päris jah. Keegi tuli reidimust. Mis tuleks täna teha see? Mingi baasi võib küll teha, aga peab, ja siis peab vaatama, et millal see kaart ära koob. Et kui kaart ära koob, siis kõik baas läheb meha. Ja aga baasi saab ju kokku pakkida. Jaa, siis peame suurema kokka reitima. Ma sain mingi suks asja ka, mis võtab baasi võimsust vähemaks või seda kaalu vähemaks. Tavalisse puid baasi siis nii kergesti sisse ei saa, ma saan aru, mingi 3-4 inimest tuleb siis jõu lulluma. See sulle nende kuradi lõhkumise peale ilmselt rohkem materjale, kui see väärt saab midagi. Ei, ma mõtlen seda, et ma tahan oma baasi maha panna, et natuke ennast turvaliselt tunda, et kas see on hea mõte või ei ole, mul on seda sitaks materjale sees. Ikka või. No ma ei tea, kas palju nad muutnud on seda, aga viimati siis noh, praegu seda kõige muu pidruks. Ainult asi, kui mingi suurem klann või serg tuleb, neil ei meeldi, et läbi ei saa nendega, siis mõtla. Mõtlen, et tule nõuli asju nii siit suht keeruline teha, mingi ratserit raisata mingi väikest võib aastada või kus ei tundu midagi saama. Jääd, küll kaks suurt kolli tuli kallale. Mida perset, ühest oli vähe või? Selles mõttes tavalist puustust on võimalik tavalise kirvega maa peksta või ole. Minu arust ei ole. Või siis peksad seda mingi 100 aastat. Jääd. Siis Raido küsimus, kuidas ma saan oma vett päästa, kogu aeg kui ma saan surma, siis nad lõhuvad mu selle kõrredi tuleasem ära ja võtavad sealt vee välja, aga kuidas ma saaks seda kaitsta? Edvesta vesi Volkerin, hoia Volkerin. Ei no jah, aga siin mahu teatud arv ainult. Kas ma saan kogu pudelisse panna seda või midagi või? No enda peale saab. No tegelikult on olemas mingid pudeli, mida saab Volkeri peal nüüd panna, aga sealt saab samamoodi kertu korral. Ei no mõtlengi, et kas ma saan vee panna pudelisse ja siis panna Volkeri sisse, et ma pärast on seda pealt välja võtta või midagi. Niimoodi vist koos veega vist ei saanud. Kõram, see võtavad selle vee ära siis. Kas vett saab kuidagi baasi panna, ma küsin siis niipidi? Jaa. Seal on mingid teatud, minust oli, et selle jooks mingid teatud, need mingid värgis peab, miks võiks kaigast otsad nagu mingid värgid paned meid sinna baas. Okei, tean, mis sa mõtled, väga hea, ma õpin selle ära. No kindlasti voodid tasub panna baasi. Mis asi? Voodid tasub ka baasiid. Väga hea info, sandbase või? Võibolla, või siis mingi järg.
kas see voodi, mida ma panen üldiselt maha, see, seda mõtleb seda voodit. Jah. Selge, väga hea. Kurang, mis siia ei pannudki neid asju, mida perset? Siin selles mängus nagu väga ei tasu materiaal sisse väetusetest panustada. No esialgu põhiline on muidugi õppimine, õppimine, leveldamine, õppimine. Saldide korja, sõikas. Nii kui sa saldid kokku, kõrta renne, kõik ründama pole. Mis on siis puhulud? Fiibrit, no kui palju seda fiibrit selle poja selle jaoks on vaja, siis mis asja te jamad? Fiibrit saab kõige paremini maisi põldud. Ei kuulnud. Et fiibrit saab kõige paremini maisi põldud, et aga need on teise kaarti põlbist. Ma õppisin saithi ära ja see võtab ainult tavalist keppi ja kui puitu, et isegi konti ei võta, nii et kasutage seda fiibri jaoks kindlasti, et saab toda. Aga fiibrit saab käsitsi sama hästi nagu selle. No jah, aga sa tõmbad saithi kohe korra, saad neli käega võtad, saad ühe. Ah, okei. Okay. Ja info. Ja kõige parem on maisi põldud, et käsitsi korjata, siis saad sada aega. No mis sul veel on siis? 25 fiibrit. 100 sändi. Kus ma seda sändi saan? Sänd on automaatselt arva. Sändi. Mida sa teha saad? Kui sa paned lõkke, paned sinna liiva peale, siis võtab automaatselt liiva. Jälle te kaheka siis, no tulge siis. No, sa surma juba saama, no. Oh jes, lõpus. Major rukud maha, raisik. Hea tunne. Lase lahti see arpuun, tibiil, rõnis sisse siin. Ei saa siin rupu kämbis siin sees pihta kõrge asjal, on täiesti unda. Nii, crafting, kas see on equipment jälle või kus see on see kõrdi boss? Ei, ei siin ka ei ole.
Oi jumal. Ja sõitsid potionid on pitemi. Ah, siin on. Small water bag otsisin, jah. Ühe korraga lõiga. Ma sain net siuks asja nagu võrk, mis ma teen sellega. Kui sul pole seda laski. Ei saanud aru. Kui sul seda relva pole, siis pole midagi sellega teha. Ah, okei, okay, see on mingisugune nagu ammo type. Selge. See on spetsiaalne relv. Nii. B. B. Pane siin nüüd maha seal. Mis vähem purified waterile tavalisel? Purified ongi tavaline mis? Ei, ei, ma tegin mingi retsepti lahti, see on ikka teissugune. See on tavaline vesi. See on contaminated vete, see on must vesi. Purified water tähendab seda tavalist vett, mida sa oled. No, nüüd ei saagi see sand. No mul pole seda sandi, kus ma panen sa. Sandi saad automaatselt maast. Kui sa paned liiva peal. Aga kui ma tahan siia panna oma sellesse kämpi sisse. Siis peab kotiga liivad. Liiva saab. Sai vist. Selle värgiga, mis maast korjub. Asja. Kulti peitab või mingisugus. Ei tea, ma ei kõuta ette siis. Ma olen praegu eema. See on.
pidur, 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 tubli. No, tulge keegi siit nüüd. Kolm tükki on teid seal. Okei, las olla praegu siis. No, üppa siia peale. Nii, läheks siit välja. Läheks siin välja ja siis... Pärast üks tagasi. Nii, transfer to lobby.